Cov phooj ywg sawv daws na, nrog kuv noj txiv tob ntoo na. Hu, lub no mas qab tshaj plaws. Tab tom daj daj no ntxim qab ntag. Nej paub na, cov no kuv mus yuav tom uas Kiab Khw mab suav rau xya yim dollar no yog lub no na. Tab sis yog nej xav noj na mus yuav pem lub Kiab Khw hu Aldi no na. Lub no kuv mus yuav pem nyuam qhuav yog 3 dollar xwb lauj. Loj thiab no, nej pom kuv tuav los txhais tes puv nkaus na, kuv nyuam qhuav chais tag. Thiab kuv qhia nej os, cov tawv no nej txhob pov tseg na. Cov tawv no nej muab coj mus rhaub ua tshuaj yej haus na. Muab rhaub ua tshuaj yej haus nws zoo tshua heev cov tawv na. Yog hais tias nej leej twg muaj teeb meem xws li hais tias tumor los yog cancer na, nej muab cov tawv txiv tob ntoo no tev cov ntsuab ntsuab es txias txias kua mis na, muab cov tawv no hlais cov tawv no thiab muab ib co nplooj coj los mus hau xyaw, coj los mus rhaub dej xyaw cov no na, es nej haus na. Nej haus cov tshuaj yej uas cov tawv txiv tob ntoo no thiab cov uas nplooj txiv tob ntoo na, ces nej muab rhaub haus thiab nej muab da na, ces cov no nws pab na, nws pab shrink tumor thiab cancer na. Qhov no yog uas kuv tshawb fawb paub me ntsis thiab tsis tas li ntawd kuv ib tug txiv ntxawm nyob Nplog teb na yom, nws kuj paub li ntawd thiab. Yog nws zoo tshua na cov no na, qhia rau nej sawv daws paub li ntawd.